Անոնք չէին կրնար ուրանալ հրաշքները, այլ միայն կը հարցնէին, թէ ինչ իշխանութեամբ կ'ընէր զանոնք։ Բայց Յիսուս դիտումնաւոր կերպով կը դիմագրաւէ իրենց մարտահրաւէրը, զանոնք ստիպելով վարուելու երբ եւ ինչպէս որ ինք կ'ուզէ։ Յիսուս կը տիրէ պարագային վրայ։ Եւ իրենք չէին կրնար անտեսել, թէ ինչպէս Յիսուս դիտմամբ անոնց հակառակ կը շարժէր։ Անգամ մը եւս կառավարիչները Յիսուսը ծոակի մատնելու կը յուսան, բայց Յիսուս անոնց վրայ կը դարձնէ, անոնց սորվեցնելով մի քանի առակներ, որոնք կ'ընդգրկեն սուր նամակներ իրենց ուղղուած։ Առակներէն մէկը կը ներկայացնէ տանտէր մը, Հայր Աստուած, որ ղրկեց իր որդին, Տէր Յիսուս, դաշտը ստուգելու, մշակները, Իսրայէլի ժողովուրդը, կը սպաննեն իր որդին, տիրանալու համար անոր ժառանգութեան։ Կրօնական առաջնորդները չեն կրնար խուսափիլ այս առնչութեամբ։ Անոնք բարկացած էին այսպիսի բաղդատութեան մը համար։ Ետքը Յիսուս ինքզինք բաղդատեց Հին Կտակարանին հետ։ Այն քարը, զոր շինողները անարգեցին, եւ զգուշացուց զանոնք, թէ երկնքի թագաւորութիւնը պիտի առնուի հրեաներէն ու պիտի տրուի եկեղեցիին։ Առաջին Պետրոս 2:9, եկեղեցին այդ սուրբ ազգն է։